Timun a nia vukesi a madrusa a la vetjek tjavatjavay a mapuljat. Tiaken ti Cepu a la sukinalji. Azua mareka namaleva tjaimadju, mavan a namasalu tjaimadju a caucau, saka pinakavakavan anga tiamadju tua napakisumalji a kinljang tu masan aljak nua Cemas. Yuhan 1 kayan, 12 kalan. Sau, vaiku a penulingelingetj tua i kacauan a temaucikel tua kanacaucau anga tua napenakalevaleva a kai. Mareku 16 a kayan, 15 a kalan. Maljimalji a mapuljat. Timun a nia vukesi a madrusa a la vetjek tjavatjavay a mapuljat. Tiaken ti Cepu a la sukinalji. Azua mareka namaleva tjaimadju, mavan a namasalu tjaimadju a caucau, saka pinakavakavan anga tiamadju tua napakisumalji a kinljang tu masan aljak nua Cemas. Yuhan